Dah. Pe tolong antan gak itu ke rumah sakit banyak dah. Ala saminggu gae tu mada. Indak makan-makan. Indak amu aci Allah dan tasaki anyo kini dek dah tu mah. May ibu-ibu, malam mulai kau aden. Mai boy-bo kapalo dah mai bebo. Ngecek saya muncuang dah mah. Antan amak den ke rumah sakit kecek den nak mu ada dah. Tapi kalau amak dah du sana dah kawan dah bagage dah. Ketek kepala dek balari. Kok lun makan pai jo dah tengah malam hijau subuh orang dah tetap pai. Tapi kalau dia minta tolong payah. Aden dek beranak ketek je dah ndak bisa den pai. Kalau dah den suruh ngasuh anak dan ndak bisa dek dah dah. Tak ada bisa ci Allah nampak den doh. Mangada harus den mana naman tanah mak lah den. Telepon anak-anak lain kan ada orang mah. Suruhnya kemarin cari emak. Ikut den sadu namasan. Ndak apa perasaan si Allah muncuang dah mengecek nampak den do. Lah jali du sana den tu dirantau aden surangan naknyo nan disikonyo. Pailah dantan dulu beko den kaban du sana den tu. Kurang ajar dah mah. Emak kalian. Mengalu harus ada namantan aden. Gila dan tam isa ada malam gini ro matur ngantuk mah. Ndak bau tak dah mengecek nampak den do. Lah jali amak den tu berarti amak udah tu le jali dek dah. Berarti samo-samo induk awak tu mah. Besok pagi dantan cek den. Biarlah den pe mantana. Urus anak tu dek dah, biar den pai. Nak berhenti mengecek sejak tadi dan. Hello kumpul sore era. Biar dantan sekali gini kok. Diamlah dah lah selesai sore dek den. Cik paise dalenyo dah caliat di meja TV di bawah. Alado sadonyo barangke dah kini. Dan sekali kau mantan kau sakit besok dan ada. Anya ngamuncang dah. Telepon anak-anak lain mengaruh sedang. Nan jali antan kini lu besok lu pikiran. Baiklah antan dulu. Banyak na cerita pajau empat den. Apa ya cepet?